zjeżdżenia. Parę osób wczoraj tak fajnie robiło, że od razu z tej próbnej jechało na jedynkę. Jedynki i dwójki nie ma sensu fotografować. Szóstkę niebieską. Myśmy szybko uciekli, no więc musiałam dosłownie wjeść i kupiła browarkę. Trójkę też będzie można ładnie zdjęcie. Dobra, masz w dystansie, galopujesz, hop, tam. Ale powiedz mi jeszcze jedną rzecz tylko. Planowo był wyjazd, w sensie nie było żadnej burdy. Czwórka jest tak? Czerwona? Wiem. Malutko, już chyba 12 naliczyłam, co? O, szkoda. Weź ręce. Ja widziałam, nie, było strasznie mało osób, ale widziałam, ja to nie wiem, Tu jest ten koń. Wyeliminuje się. Co, ona nie ma bata? Nie ma głowy. ale ja Bartka nie widziałam w ogóle. Niestety. My tam przyszliśmy tak, jak ty nie widziałeś, to myśmy posiedzieli do półtorej godziny. Nie udało się skrzynię posłuszeń.